Hei, mina olen Margus. Tere, tere. Ma kohtusin Kaiga. Me oleme sinuga täna terve päeva koos. Kai põeb diabeeti. Tal hakkas silmanägemine kaduma juba lapseeas ja 21. eluaastast on ta puhta pime. Ometi teab ta, mis värvi on tema pulmad sel suvel. Pulmavärviks on heleroosa. Ja suured küünlad peavad olema. Ja suured küünlad peavad olema. Ja hobukaarik peab paistma kiriku akendest sisse. Ja ta rääkis ka seda, et ta mäletab veel, mis värvi on päikese loojang. Kunagi unistas Kai disaineriks saamisest. Nüüd on ta konsultant. Tema peamine tegevusala praegu on kirjeldustõlke konsultandina tegutsemine. Ma pean mõtlema ka sellele, et kes on sünnist saati pimedad, et kui midagi näiteks kirjeldatakse, et tõlki kasutaks selliseid väljendeid, mida siis sünnist saati pime ei oska ette kujutada. Ehk siis selgitada kirjeldustõlkidele, mis moodi pimedatele kirjeldada kunsti teatrietendusi. Laulupidu, tantsupidu. See on vägev, see paneb mul kõik sees niimoodi elama ja silmad särama ja mulle meeldib seda teha. Mulle tõesti meeldib seda teha. Kai sõnul saaksid pimedad teha igasuguseid töid, et ise olla. Töid, mida pime inimene saaks teha, on mitmeid. See muidugi sõltub jälle inimese karakterist. Telefoni müügitööd, samamoodi mingisugused ankeete täita. Arvuti meil kõneleb, täiesti teostatav töö. Me kindlasti ei oska käituda sinuga niimoodi, nagu me peaks. Ei käitu ka nagu täitsa tavalise inimesega. Me oleme proovinud ka midagi teha pimedana. Kai lugu on üks lugu uue hooaja iseolemise saatesarjas. Kui sul on vaja mingi pakitellida ja lõpuke automaati, kuidas sa näed, mis numbris sa pead vajutama? Vaat pakiautomaati mina kasutada ei saa. Iseolemise saade räägib 157 000 Eesti inimesest. Just nii palju on Eestis puuetega inimesi. Iga kaheksas inimene on füüsilise või vaimse puudega. Ja neist 66 000 inimest on tööealised, kes võiksid käia tööl, aga nad ei käi, sest nad kardavad, neil ei ole vastu tuldud. Või siis nad käivad tööl, nad on kohandanud endale töökoha, neile on vastu tuldud. Ja on ka sellised inimesi, kes ei peaks käima tööl, sest neil on puudu töövõime, kuid iga viies neist ikkagi on leidnud endale inimesed, kes neid tööle ootavad. Mäletate, mida Ülle ütles? Ülle lugu oli eetris eelmisel hooajal. Ülle, ta töötab vanglas laborandina, ütleb seda, et ega tema ei võtaks ka puudega inimest tööle. Tema võtaks tööle inimese, kes tahab tööd teha. Tahtmist on vaja. Iseolemise saadetest on palju mõtteid kogunenud. Mida võiksid kõik inimesed, ka terved, endale öelda? Mulle meeldib Saaremaal elava Paveli moto, ta on ilma ühe labakäeta, ta on täiesti pime ja tal on oma puu töökoda. Ja nii see käibki. Tema elu moto on see, kui elad, siis ela. Kui elad, siis ela. Lihtne, see tähendab seda, et elu ei ole virisemiseks, vaid sa pead seadma endale eesmärgid ja nende poole püüdlema. Mul oli väga suur soov tegeleda puudega, väga suur. Ja ma lihtsalt sain aru, et kõik asjad on õpitavad. See on väga inspireeriv. Ja ma loodan, et need inimesed inspireerivad ka teisi puuetega inimesi. Ja nad inspireerivad ka seda ülejäänud 88% inimestest, kellel ei ole puuet. Iseolemine pühapäeva õhtuti 3:08 Eesti televisioonis. Mina olen näiteks ka üliõpilaste nii-öelda lõputöid lugenud ja kirjavigu otsinud. Et kuna meil on kõneprogramm arvutis ja sa kuulad seda, siis kohe, kui on kirjaviga, kas täht on vahele jäänud või on tähed vahetusse läinud, siis kohe see hakkab kõrva. Ja need vead olen mina siis nagu ära parandanud, nii-öelda välja otsinud. Et sa võid olla keele korrektor. Jah, just. Kaile soovime, et heleroosa pulm suvel oleks imeilus. Mul on teada, milliseid lilli ma tahan pruudikimpu. Mul on väga selge pilt silme ees.